Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, saya Umatul Khairia, SD 19044 dari Sarjana Kebidanan Universitas Kusumaswada Surakarta. Di sini saya akan praktikum batuk efektif dan pengumpul sputum dengan tujuan dapat menghemat energi sehingga tidak mudah lelah mengeluarkan dahak secara maksimal. Selamat menyaksikan. Di sini saya akan mempersiapkan alat terlebih dahulu. Yang pertama ini handscoon, perla, bengkok, dan sputum pot. Selamat siang Ibu. Apakah benar ini dengan Nyonya A, berumur 28 tahun? Baik Bu, perkenalkan saya Bidan Umatul yang ditugaskan pada siang hari ini. Di sini saya akan melakukan tindakan batuk efektif dengan tujuan dapat menghemat energi sehingga tidak mudah lelah mengeluarkan dahak secara maksimal. Saya mau izin untuk menjaga privasi terlebih dahulu ya Bu, dan mencuci tangan. Apakah Ibu sudah tahu cara melakukan batuk efektif yang benar? Baik Bu, di sini saya nanti akan memberi cara batuk efektif dengan benar. Ini saya akan melakukan posisi Ibu dengan benar terlebih dahulu ya. Seperti duduk. Dengan meletakkan satu tangan di dada dan satu tangan di abdomen. Setelah itu dilakukan napas perut, menarik napas dalam melalui hidung hingga 3 hitungan. Setelah itu jaga mulut tetap tertutup ya Bu, hingga merasakan mengembangnya abdomen, cegah lengkung pada punggung. Tarik nafas hingga 3 hitungan ya Bu. Setelah itu menghembuskan nafas perlahan dalam hitungan 3 hitungan lewat mulut, bibir seperti meniup ya Bu. Setelah itu dipasang perlahan terlebih dahulu. Setelah ini Ibu bisa melakukan nafas dalam 2 kali. Yang ketiga inspirasi, tahan nafas, katupkan bibir dan batukan dengan kuat. Nah, bisa dicoba ya Bu. Tahan nafas 1, 2, 3. Keluarkan perlahan-lahan. Tarik nafas lagi. Keluarkan perlahan-lahan. Yang ketiga, tarik nafas, tahan nafas, katupkan bibir dan batukan dengan kuat. Baik Bu. Baik ya Bu, tindakannya sudah selesai. Saya bereskan dulu. Ibu bisa berbaring lagi. Saya izin untuk mencuci tangan terlebih dahulu ya Bu. Ibu. Baik Bu, di sini saya tadi udah melakukan tindakan batuk efektif ya Bu. Apakah ada yang ditanyakan lagi Bu? Oh iya, baik Bu. Jika nanti ada keluhan lain, atau Ibu memerlukan bantuan lain, Ibu bisa menekan tombol yang ada di kiri Ibu ya Bu. Dan di sini saya akan izin untuk keluar terlebih dahulu. Terima kasih. Selamat siang Ibu. Sekian praktikum dari saya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.